Aiyó añára beggún miliyaré e Kuranor mazé, añárar gaid bukor mazé añára tofokkur gorí, fikir gorí. Aijja añárar zomana ibá sáinsor zomana. Aijja kessú nojuwan nosol ókkolottí nizor monor bútore, dilor bútore procno, sual, kuaccen aiyér dé ki, Kuran ar de sáinsor dormiyanor mazé munasabot ki? Kuran zibá asé íbar mazé hár mosala, hár cómosar ki asé, cómadan asé, hól asé. Yahá tok ki hé zomanar mazé, ze zomanar mazé Mokkar zominor mazé Kuran nazel ór, thaim híbar mazé Mokkar maincé sáins teknoloji iínoré nosintú. Hé zomanar mazé cóbse bicí celenjes jinis accíl dé fasahat, balagot. Arobi kalamor mazé mahir, Arobi hotár mazé, Arobi zubanor mazé fasahat, balagot mahir. Allah subhanahu wa taala zin Mokkar mahirin ókkol accíl Arobi zubanor mazé, ítarare celens diyé Allaye. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Allah subhanahu wa taala tinnú ayator mazé tindhíkka gorí hé zomanar cóbse bicí fasahat balagot wala zin manúic iínoré celens diyé. Tuáñra zodi añár Kuranor mazé cóndo goillé, Kuranor moto, Kuranor ebarotor moto eggúa sura ano. Héndilla arek ayator mazé Allaye hoiyé, فأتوا بعشر سور, hénke. Tuáñra 10 ano, eggúa ano. Arek ayator mazé Allah subhanahu wa taala, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allaye hoódde tuáñra beggún, zedúggún cáhittik wala manúic asó Mokkar zominot beggún joma ó. Joma óiyaré añár kalamor moto, Kuranor moto tuáñra kessú banai faro né só. Hé zomanar zin bodda bodda fasahat wala, balagot wala maher zetará accíl Arobi kalamor mazé, ítara hoñjottu hoçí giyé, ليس هذا من كلام البشر, hénke. Hé Kuran híbe kiyamot bór celens diyé Allah subhanahu wa taala. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Kitab ibár mazé honó cóndo nái, honó cók cúba nái. Honó insane kitabor mazé ki dóri no faribó, búl dóri no faribó. Jarmanor mochúr fizisist zibá Nobel Prize faiya Albert Einstein híbe hoiyé dé ki, "Science without religion is lame." Sáins óilde Kuran sára, Islam sára sáins óilde leng maincór moto. Héndilla Fransor areggúa mochúr saintis zibár nam Maurice Bucaille, íbe kitab likké dé ki, The Bible, the Quran and Science. Tóile híbaye sáins edde Kuranoré kompeyar gorí bicí fikír ar risác ókkol goijjé. Yahá tok ke fikír goitté goitté híba nize baade húd bohút ki óigiyoi, musolman óigiyoi. Subhánallah. Maurice Bucaille nize baade musolman óigiyoi. Usuli etebare Kuran zibá asé íba honó sáinsor kitab no. Kintu Allah subhanahu wa taala zaga bo zaga e kainator hotáre zikir goijjé. Kainat ziyán asé yián, duniyai ziyán asé yián Allar fel. Kuran zibá asé íba Allar hotá. Tóile Allar hotá edde Allar felor mazé tozad keéngorí óibo, mukabela keéngorí óibo? Tóile ze maincé niki kainat loiyaré, duniyai loiyaré fikír gorédde asé manúic ínottí Allar kolor uzu diyan gorá foribo, Allar kolor mazé tofokkur gorá foribo. Kuranor mazé gobecona gorí, Kuran asól loiyaré íba Islam dórmoré ki goijjé, kobul goijjé. Allah subhanahu wa taala kalame pakor mazé bicí bicí ayator mazé kainator hotáre zikir goijjé. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Allah subhanahu wa taala ayat inor mazé ibáre kisman baáz ki ayatul ayat buli hoó. Zibár mazé Allah subhanahu wa taala kainator nezamoré, duniyar nezamoré hoiyé. E duniyar nezamor mazé bonda ókkolore todobbur, tofakkur goríbolla Allah subhanahu wa taala zaga bo zaga hoi diyé. Héndilla Allah subhanahu wa taala bout ayator mazé hoiyé, وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم. Ende arek ayator mazé hoiyé Allah subhanahu wa taala, والجبال أوتادا. Fahár ókkolore Allah subhanahu wa taala zominolla zolu banaiyé. Saintisor risác mutafek, zomanar sainsor tahakik mutafek, fahár zin asé ín óilde zominolla goiyá ki falar moto, górolla. Góror mazé fala dile de gór mozbut táke, goiyá ki Allah subhanahu wa taala e kainator bukor mazé fahár ókkol diyaré kainat yiánoré mozbut goijjé. Táke busal aile duniyai ziyán asé yián lore, gúre. Duniyar mazé ze bonda ókkol asé, Allar bonda, iíne hoctho no fa fán, Allah subhanahu wa taala fahároré zominor mazé diyé. Sainsi tahakik mutabek ze faár ókkol zominor mazé asé híin, uore mikká zeddúr asé híattú erká lamba, híin mikká bicí asé. Zominor mazé zeddúr asé faár, híin mikká híattú erká lamba asé. Héndilla sainsdán ókkolor risác mutabek, tahakik mutabek, insánor bodhir mazé 65%, 65% foijjonto faní asé. Ítara tahakik mutabek. Tóile Allah subhanahu wa taala 1400 bosór age Allah e ayator mazé hoiyé, "وجعلنا من الماء كل شيء حي." Allah hoódde fottí ek zinda jinis añí faníttú cícthi goijjí. Fottí ek zinda jinisore añí faníttú ki goijjí, banaiyí. Allah subhanahu wa taala 1400 bosór age Kuranor mazé ayat ibá hoiyé dé. Sains ókkole eto bosór fore aiyóre, sainsor wujud aái baade tará yián thíke faiyé. Saintis ókkole héndilla eggúa bacca maar feçor mazé rehóm mazé ailé, íbar step by step morhala hondilla óibo, inor mazé tahakik goijjé. Tará óde Kuran mutabek faiyé. Otóso Allah subhanahu wa taala 1400 bosór age Kuran mazé hoiyé dé, "ثم خلقنا النطفة علقة." 40 din foijjonto maar rehóm mazé eggúa fua bacca nukta hísabe táke. Ende nobi aláihis salatu wassalam hádis mazé hoiyé, "إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة." Allah subhanahu wa taala eggúa baccare maar rehóm mazé 40 din nukta hísabe raké. "ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك." 40 din baade fua íba roktor dola bone. Ar 40 din baade fua íba gustor dola bone. Endilla Allah subhanahu wa taala Kuran mazé hoiyé, "ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة." Allah subhanahu wa taala nukta híbare roktor dola bana. Roktor dola híbare Allah subhanahu wa taala gustor dola bana. Yar baade "فخلقنا المضغة عظاما." Yar baade Allah subhanahu wa taala añddi de, "كسونا العظام لحما." Yar baade añddi mazé Allah subhanahu wa taala gusto de. Iín óilde insánore Allah subhanahu wa taala foidaicor torika. Saintise borabor risác mutabek zodi iín faiyé, ende Allah subhanahu wa taala Suratud Daharor 2 lombor ayator mazé hoiyé dé ki, "خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج." Baf adde maa dinuwar nutfa, miliya nutfa loiyaré Allah subhanahu wa taala bondare cícthi goré. Endilla sains adde Kuranor boyan dito sailé bout lamba cómo. Prai 1000 foijjonto ayator mazé sainsor icára asé. Kuranor 1000 foijjonto ayator mazé. Ende Allah subhanahu wa taala mudu húkor sombonde boyan goijjé dé ki, "يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس." Tóile ehóno tahakik mutabek sainsor, daktori medisin tahakik mutabek bicí bicí biyaramor céfa ókkol mudu mazé asé. Ar mudu hónor dara mozbut ó insánor bodi, cókticáli ó. Tóile Kuran ar sainsor mazé honó tozad nái. Kintu Kuran de ibá asé, ibá honó sainsi kitab no. Kintu Allah subhanahu wa taala zaga bai zaga sainsor uddú ki goijjé, icára goijjé. Tóile ze sainsdane adiya Kuranor hálaf hotá hoibó, buzá zaibó de ítar sains kamel torikar uore no fosé. Kuran de ibá asé, ibá hedayotor kitab. "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم." Tóile Allah subhanahu wa taala eggúa añáráre dekbó Kuran de ibá óilde alamgiri kitab, universal book. Ibár mazé sób kissur somadan asé.